Tini tangsalo Damchorani Hingskan VC ni Padmalochon Parao Tipra Mothani bwrwi bedek TWF eba Tipra Women's Federation ni kaisa kwtal primary committee khajakkha. Omoni logi logi amchaini twi lahar pherang chati eba current rokno twiwi bo o salo koklam salaijakkha. O kwtal Tipra Motha TWF eba Tipra Women's Federation ni kwtal primary committee khalaimani pandao tongbaimani Tipra Motha Sikla Bedek YTF eba Youth Tipra Federation ni CEC Khukon Tripura tei TWF block achukphang Rosna Reang akon songno twiwi Sunil Rupini song. Tini chwng Hingskangni kaya para Podoluchon parao phaimi and agini primary committee tongo aro chwngsa discuss khelaimi parani unnotini ba khe broni sasu problem tongo twi, electricity, education, school bebostha, lama, aboroni sasa chwng discuss khelaiha, brekhe chwng parano unnoti khenai, khe brao bo bubagrani support o Greater Tripuraland ni bagwi phaiha, thansani lama o. Tre bobishoto bo brao sob somoi tongnai, khe sasu chwng boroni murubbi plus chini member tongo, Protimohon Reang, bobo tongo, tini Hingskangni chairman, Thansang Tripura, tre committee ni president Rusnabati Reang, tre chwng TWF primary committee bo khaha, bo Podoluchono. Khe borao sasu chwng discuss khelaiha, parani onek osubida tongo, lama kwrwi, twi kwrwi, poralikha kwrwi, sothik bhabe sohojogita kwrwi. Er moddhe se tini chwng meeting khemu pho sasu others party rao sasu brano objection rimi pho, khe kok kwrwi brao jepho bubagrano naiye sakthakna hiye thansani lama o phaiha. Jepho sa slogan rina ang. Bubagra ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. Bubagra ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live.